Nii, aga kes siis siin teie ees istuvad? Ütlen korra veel üle. Eesti Geoloogiateenistuse direktor Alvar Soesoo. Siis TalTechi maavarade ja rakendusgeoloogia osakonna juhataja Rutt Hints. Siis Terje Tuisk, Eesti Teadusagentuur. Laine Randjärv, Viimsi vallavanem. Ingrid Hermet, Viimsi gümnaasiumi õppekorraldusjuht. Ene Jürjens, Eesti Geoloogia Seltsi liige, töötab praegu Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumis. Siis Markus Vaher, Tallinna Reaalkooli 11. klass, õpilane. Leian Madisson, Tallinna Reaalkooli 10. klass, õpilane seal klassis. Ja Ülle Liiber, Eesti Geograafia Õpetajate Ühingu liige ja töötab Tartu Ülikoolis, on Vabariikliku Geograafia Olümpiaadi korraldaja. Ja me oleme leppinud kokku nii, et anda sellele arutelule, mille pealkiri, ma usun, on teile kõigile teada. Ei ole see siin tahvlil küll, aga ma tuletan selle siis veel korra meelde. Meie arutelu pealkiri on geoloogia eraldi õppeaine õppekavasse selline küsimus. Ehk siis meie eesmärk on siin rääkida sellest, kuidas võiks geoloogia olla siis esindatud nii põhikooli kui ka gümnaasiumi õppekavas. Ja jätame siin praegu natukene kõrvale selle ülikooli tasandi, kuidas seda seal õpetatakse, see võiks olla mõne järgmise debati teema. Ja võib-olla natukene teises koosseisus seda siis peaks rääkima, aga täna siis põhikool ja gümnaasium. Nii et head õpetajad, kes te olete siin, õpilased, kes te olete siin, ametnikud, kes te olete siin, olete kõik oodatud siis kaasa mõtlema ja arutlema ka. Ja ma võib-olla siis kõigepealt, nii nagu me oleme siin Marksi kokku leppinud, annaksin väikeseks sissejuhatavaks nii-öelda mõttekäigu arenduseks sõna Alvar Soesoole, geoloogiateenistuse direktorile, ja siis peale paari seda või kolme sissejuhatavat sellest mõttekäiku siis läheme arutelu juurde. Palun, Alvar. Aitäh. Ma ei tea, kas mikrofon on vajalik meid nii vähe siin. On, muidu ei kuule internetis üldse. Muidu ei kuule internetis üldse, jah. Geoloogiat vist ikkagi koolis väheke õpetatakse, et enam vähem 1-2 päeva põhikoolis ja gümnaasiumi osas vist ei ole enam. Nii et matemaatikat on ju palju rohkem ja kumb nendest teadustest siis nii-öelda otsesemat kasu toob, siis mõlemad toovad, nii et nad võiks olla nagu, ma ei ütleks, et geoloogiat peaks olema sama palju kui matemaatikat. Aga kui nüüd riigi poolt vaadatuna, siis mis meil juhtus nüüd see 2017, et riik ikkagi võttis vastu otsuse, et hakkame 30 aastast tühikut täitma ja maavarasid uurima. Ja riik vajab seda. Uus nii-öelda suund on antud riigile tootaga oma rikkust, arendada oma rikkust. Ja siis me avastasime, et ega see pink, kust nüüd võtta neid uurijaid, ei olegi enam kuigi pikk. Kahes ülikoolis päris palju mahuvad ära ülikoolide juurde, aga geoloogiateenistusel oleks ka vaja vähemasti 30-40 haritud spetsialisti ja nagu teised maailma edukad geoloogiateenistused, siis ka meie oleme suundumas selles suunas, et meil saaks doktorikraadiga inimesi olema rohkem kui pool. Prantslastel on vist 95% geoloogiateenistuse inimestest on doktorikraadiga, nii et see on nüüd üks koht, kus siis me vajame väga kõrgelt arenenud spetsialiste, kõrgelenulisi spetsialiste ja neid inimesi, kes ei avalda arvamust, aga mõtlevad peaga. Ja kus me neid saame? Hommikupoole ma küsisin, et kes tahab koolis õppida geoloogiat ja õpilasi oli ju saalis 30 ja rohkem ja kaks kätt vist tõusis. See on suhteliselt väike protsent, et seal võib üks asi olla see, et tegelikult ei taha midagi juurde, eks ju, mis õppekavas juba on. Aga enam-vähem sama palju käsi tõusis ka siis, kui ma küsisin, et kes tahavad gümnaasiumis neid õppeaineid poole vähemaks teha. Et ka seal siis ei olnud nagu neid käetõstjaid. Ja kui veelkord nagu riigi poolt vaadata seda suurt pilti, et kus me oleme 10 aasta pärast, siis ma ei näe mingisugust muud võimalust, kui kuidagi viisi me peame spetsialiste saama sellesse valdkonda.
ja kui me ei saa Eestimaalt, siis me peame tooma nad sisse teiselt poolt piiri ja geoloogia ja maavarandus ei peaks olema see ala, kus me hakkame spetsialiste laenama. Aitäh, Hallor. Olid hints, palun samamoodi selline väike sisse, vise sellesse teemasse. Meil on riigis olemas selline nüüd vahetult vastu võetud arengudokument, mis maapõuepoliitika alused 2050. aastani, mille üks viiest põhi arengusuunast, mida näheks ette, on maapõuealase hariduse toetamine. Ja töötades ülikoolis meie näeme ka seda teist külge nüüd, ja tunnetame hästi seda vajadust, millele ka Allvar tegelikult viitas, et tuleb ettevõtja, tuleb riikliku geoloogia teenistus juht ja küsib, et kus on need spetsialistid, mul on neid vaja, mul on neid tööks vaja, riigil on veel vaja, minu ettevõtte ei arene ja miks te neid ei õpeta. Ja ülikoolid viimastel aastatel on väga palju hakanud panustama tegelikult ikkagi selle eriala nii-öelda laiema avalikuse ette toomist taas, aga meie käed on lühikesed, ehk siis meie sisend tuleb ikkagi üldhariduskoolist ja me ei saa tegelikult teha seda üksinda, ehk siis ülikool ei ole selline imemasin, mis tegelikult võtab välja need inimesed selle tööjuturule ja nii-öelda tekib ei kuskilt ei midagi. Ehk siis kui me ei õpeta neid erialasid piisavalt gümnaasiumi tasemel, siis meil ei ole tegelikult ka seda sisendit olemas. Ja küsimus ei ole selles, et need asjad justki ei oleks nimeliselt isegi selles gümnaasiumi õppekavas sees. Pigem on küsimus selles, et kas meil on olemas see õpetajate tugi, et neid asju piisalt hästi gümnaasiumis õpetada ja kas meil on olnud seda õppevahend, et kas riik on üldse mõelnud, et kuidas see spetsialist peaks tegelikult selle tööjõuturule jõudma. Ehk kui ma võin nagu sellise väga täpse või terava küsimuse kaudu selle probleemi olemuse ülikooli kontekstis välja tuua, siis see on see, et õpilane, kes teie juurde jõuab, sisaldab liiga vähe geoloogia alaseid teadmisi ja geoloogia teemalist hasarti. Jah, või täpsemalt öeldas, et võib-olla inimesed ei teagi, et see erial on olemas, et riigil on seda vaja ja et ühiskonna tervikuna just on vaja. Et me ei ole seda sõnumit sellele nii-öelda üldhariduskooli viinud, sellepärast, et seda valdkonda erinevalt nüüd näiteks bioloogiast, meil ei ole ju ainult nimega geoloogia gümnaasiumis. Eks siis, ja see sõnum tegelikult ei jõuagi kohale, et see valdkond on täpselt sama oluline, meile riiklikus plaanis, aga ka neile noortele, kes tegelikult täna räägivad kliimamuutustest. Eks siis selleks, et maad mõista, meil on vaja mõista tema sfääre, geosfäär on maailma kõige suurem sfäär. Ja paratamatult, kui me tahame nii-öelda näha sellist jätkusuutlikku ühiskonda, siis meil on vaja tegeleda oma geosfääriga. Ja Terje Tuisk, Eesti Teadusagentuur, teilt palun ka samamoodi väike sissejuhatuse. Kui see küsimus kõlas siin nii, et kas peaks olema eraldi õppeaine geoloogia, siis ma saan aru, et siin ei ole kedagi ministeeriumist või kedagi, kes õppekavadega tegeleks praegu, aga... Üks inimene on. Ta ei ole siis haridusteadusministeeriumist otseselt, aga haridusteadusministeeriumi partner. Aga tegeleb õppekavadega. Otseselt õppekavadega, väga hea. Et siis, kuigi siin Alvar Soosa ütles, et ei tohi öelda, et ma arvan, siis ma ikkagi arvan, et eraldi geoloogia õppeainet küll vaja ei oleks. Küll aga on tõsi see, et need asjad, mida erinevates õppeainetes õpetatakse, mis on geoloogiaga seotud, et neid peaks teadlikumalt geoloogiaga siduma. Ja küll on tõsi see, et tõenäoliselt väga paljud koolis õppivad noored ei tea, et selline eriala nagu geoloogia on olemas, et see on päriselt ka amet. Päriselt inimesed teevad seda igapäevaselt ja nad ei tea ka seda, kuidas selleks saab. Ehkki on palju erialasid, mille kandjateks palju keerulisem on saada, sellepärast, et isegi otsest sellist eriala ülikoolis ei õpetata, vähemalt geoloogiat õpetatakse ülikoolis otseselt.
aga ma arvan, et tulevik koolis pigem võiks olla ainete integratsioon, sest geoloogiat on väga paljudes erinevates õppeainetes. Ka matemaatikas peaks geoloogiat käsitlema. Matemaatikat õpetatakse väga palju ja kui seda tehtaks koos geoloogiaga, sest matemaatikat ju läheb geoloogias vaja, on ju? No võt. Et kui me õpetaksime matemaatikat koos geoloogiaga, siis saaksid noored inimesed aru mitte ainult selles, mis on geoloogia, vaid ka selles, milleks matemaatikat vaja on. Ja nii on paljud teiste õppeainetega, samamoodi keemiaga ja samamoodi kas või bioloogiaga tegelikult. Et ainete integratsioon, ma arvan, on tulevik. Aga hea, siin on nüüd sellist paar juba erineva nurga alt sõnastatud arvamust olemas. Ja ma võib-olla võtaksin nagu sellise meie arutelu aluseks, mingi pakun teile siin sellise harrastus haridusvaatlejana sellise tõdemuse, et on selge, et meie õppekavas ja meie kooliprogrammis on üks osa siis selliseid aineid, mis on just kui alusteadused. Matemaatika, füüsika, keemia, bioloogia. Ja siis on väga palju selliseid, mis on nii-öelda konstrueeritud, mille sisu on mõnes mõttes kooli nägu ja kokkuleppeline. No näiteks ajalugu, ühiskonna õpetus, inimese õpetus ja mulle tundub, et sinna ritta läheb ka geograafia. Et see nimetus katab nagu väga erinevaid valdkondi ja erinevaid nähtusi. Ja kui siit vaadata, siis me oleme tegelikult ju vabad kõike seda muutma. Me oleme vabad oma haridust ju ümber sõnastama, ümber korraldama ja võib-olla tõesti mingis kontekstis looma geograafia mahu vähendamise juures näiteks geoloogia. Ma küsin kõigepealt õpilaste käest. Te nüüd kuulesite nagu paar sellist sissejuhatavat mõtet siin ära. Te olete muidugi selles mõttes just hetk tagasi siin diplomid ees kätte saanuna natukene kallutatud, aga samas ka valgustatud. Kui on küsimus väga konkreetne, kas geoloogia võiks või peaks olema eraldi õppekavas, eraldi ainena, mis te arvate? Ma ei ütleks, et see tingimata peaks olema. See võiks olla kindlasti, no mulle isiklikult meeldib geograafia ja geoloogia ja maateadused. Aga ma leian, et geograafias juba katetakse tegelikult umbes pool sellest, mida õpetatakse siis maateadustes või geoloogias. Ja need uued osad, mis juurde tulevad, siis neid võidaks küll õpetada, aga ma ei näe nii tähtsana, et kõik õpilased kohe teaksid neid gümnaasiumis näiteks. Markus, kui sa proovid mõelda oma klassikaaslaste peale, 11. klass, mitu paraleeli? Kolm paraleeli. Kui sa võtad nüüd kolme selle paraleeli peale, no see on järelikult 60, 70, 80 õpilast peaaegu. 114. No täpselt, tahtsin öelda 114 õpilast, eks. Kui suur, kui sa prooviksid kuidagi nagu hinnata, kui paljud sellest 114 õpilasest saavad aru, et nad muuhulgas selle sama programmi raames, mis koolis on, õpivad geoloogiat? Ma arvan, et inimesed, kes reaalselt mõistavad, et see, mida nad nüüd hetkel geograafiatunnis vaatavad, on geoloogia. Ma arvan, et see on niisugune hea 90% inimesed, kes seda teadvustavad endale, kindlasti madalam hulk inimesi. Nüüd see mõte isenesest, ma arvan, on ikkagi see, et paljud õpilased ei huvitu geoloogiast niimoodi paugust. Miks? See põhjus on tõenäoliselt see, et see, kuidas seda koolis praegu õpetatakse, on seda, et seda haridust annad edasi geograafiaõpetajad. Geograafiaõpetajad peavad katma põhimõtteliselt kogu elu ära. Inimgeograafia, nad peavad rääkima sulle tuulest, vihmast ja kõigest muust ja sinna hulka veel viskama kivisid, eks ole. Ja nüüd arvestades seda, et meie geoloogiateadmised ühiskonnas üldse ei ole niivõrd levinud, siis oleks ka raske oodata, et kui geograafiaõpetaja, kellel on gümnaasiumi jooksul antud 3-4 kursust aega kõik see edasi anda, siis tal on väga raske anda edasi geoloogiat just eraldi väga põnevalt. Ma arvan, et see laiem kontekst siin on see, et õppekavased vähendatakse ajas. Ja kui me hakkaksime nüüd panema geograafia õppekavasse rohkem geoloogiat sisse, tähendab, et see peab tulema millegi arvelt. Teine variant on see, et me teeksime juurde geograafia valikaine või siis näiteks looks mingisuguseid loenguid, kus ülikooli inimesed käivad
rääkimas koolides. Näiteks täna räägime teile sellest, mis asi on nafta, kuidas seda puuritakse, miks see tähtis on, mis asi on OPEC ja nii edasi. Sa juba pakud ka lahendusi välja, see on väga tore. Proovime neid lahendusi vaadata mõne aja pärast. Ma küsin kohe Ülle Liiberi käest, et kuidas siis sellega nüüd on geograafia õpetajana. Mulle tundub, et Markus defineeris selle probleemi elegantselt, eks ju, et põhiliselt tahaks tegelikult rääkida kogu muust elus, sest see on põhiline kirg. Ja siis, kui vahete vahel õnnestub mööda klassi ringi saatma mõned kivid ka, et siis see on just kui nagu selline väike lisand. On nii? Ma võibolla, kui lubate teen ühe väikese kiirtutvustuse, kui palju geoloogiat on õppekavas, siis me oleksime ühel tasandil. Ma ei saa kuidagi keelata. Alustatakse neljandas klassis vulkaanid, maavärinad, kõik sellised teemad. Tuleb teises kooliastmes sisse ka kivimite teema ja näidatakse neid kindlasti. Ma eeldan, et kõik teevad seda väga heal tasemel. Koolides on kollektsioonid olemas. Me võime korjata kooli ümbert väga palju erinevaid kivimeid, setteid, mineraale ja näidata neid õpilastele, teha praktilisi töid. Nii et võimalused, eeldused õppekavas on sisse kirjutatud juba teises kooliastmes. Kolmandas kooliastmes, 7. kuni 9. klass, on geoloogiale pühendatud vähemalt 6-7 tundi. Seal hulgas ka... Kogu perioodi peale? Jah, ütleme siis 7. klass. Aga üks kursus on 35 tundi, nii et sellest 35 tunnist vähemalt 5-6 tundi on puhtalt geoloogia teemad. Lamdektoonika, vulkaanid, maavärinad, kivimid jällegi ja kui me võtame siia hulka veel ka pinnamoe kujunemise, geomorfoloogia, see on ka selline, et me võime lugeda natukene geoloogia teemaks, siis on täiesti kaetud. Ja on ka see ilusti geoloogia populariseerimine, millega geoloogid tegelevad, puurivad, auke maa sisse, ütleme hästi niimoodi primitiivsed, aga tutvustatakse, sest õppekavas on ka olemas lausa omaette õpitulemus, tutvustada erinevaid elukutseid ja karjäärivõimalusi. Aga see kindlasti nüüd peaks muutuma siis rohkem selliseks veel tugevamaks. Aru saada, selle ekskursi eest väga, jah. Ja veel 9. klassis on natuke geoloogiat, Eesti maavarad ja gümnaasiumis on täiesti olemas selline geoloogia blokk nagu litosfäär. Ja kui sealt õpilane ei saa aru, et on tegemist geoloogiaga, siis andke andeks. Ma ei taha öelda, et geoloogiat on palju, alati võiks olla rohkem, aga kindlasti väga palju, nii nagu tuli ka õpilaste jutust välja, sõltub see sellest, kuidas seda geoloogiat õpetatakse. Üle, väga hea, aga kui me vaatame nüüd Alvaril otsa, siis siit vaatab vastu suur kurbus ja tunnetus, et ei ole spetsialiste samamoodi, et ei ole neid õpilasi, kes läheks õppima. Mis teie arvates põhiprobleem? See ei ole kindlasti nii-öelda selline praktiline ja nagu õpilased ka ütlesid, et need on päris keerulised ja rasked teemad, et selle lühikese ajaga saada ettekujutus, sest asi läheb ju huvitavaks siis, kui ühe asjaga saab tegeleda piisavalt palju ja juba on olemas kujunenud mingid eelteadmised. Nii et see ei ole kerge teema. Arutelus osalata saab kuidiks väga lihtsalt, antke käega märku lihtsalt ja kohe ma, ja absoluutselt siin on kõik tribüüni peal pehmetel kohtadel istuvad ka. Laine Randajal soovis, palun. Aitäh, ma läheks siit edasi võibolla korraks vallavanema kingadest välja astudes, tulles oma nii-öelda eelmisest kogemusest, suurest poliitikast viimased 15 aastat, siis pööratakse ühiskonnas tähelepanu nendele asjadele, mis on nii-öelda ühiskonna tähelepanu keskpunktis. Kui te nüüd võibolla meenutate, siis viimase poole aasta jooksul hästi palju on räägitud eesti keele õpetamisest vene emakeelega koolides või siis vene emakeelega peredest tulnud lastele. Ja on, see teema on läinud kohe nii-öelda siis poliitilise otsustamise juurde, et tarvis rohkem metoodikaid ja õpetajaid ja ettevalmistust ja nii edasi. Kui Kelly Sildaru hakkas väga hästi nii-öelda spordi alal tulema oma selle valdkonnaga, siis tekis palju huvilisi, kes tahavad kohe seda teha. Kunagi olid meil suusatajad, eks ole, kahevõistlejad ja nii edasi. Et tegelikult ühiskond on heas mõttes manipuleeritav. Kui on tulnud need maateadusega seotud teemad, siis neid on pigem esitletud meedias koos hirmuga. See sama fosforiidi teema, millest täna oli juttu, siis oli Nord Stream, eks ole, see arutelu, et kas uurida või mitte uurida. Tartus oli eelmine suvi suur võitlus
tselluloositehase teemadel, et nii palju, et isegi uurida ei saanud. Ehk ka see on tegelikult kõik seotud maateadusega, olgu see merepõhjas või jõepõhjas või kusagil mujal. Nii et tegelikult ma leian, et väga suur probleem on selles, et teaduslikud uuringud ja teaduse teemad ja geoloogia kahjuks on hästi palju seotud poliitikaga ja seda kasutavad ära populistid, olenevalt siis sellest, kummas paadis ollakse opositsioonis või koalitsioonis. Kui nüüd suudaks leida hea maine kujundaja, kes aitaks need teemad tuua tagasi meie ellu selliselt, et me näeme, et meil on neid tarvis, neid teadmisi, et meie elu kõigil paremaks läheks ja et me oskaksime seda niimoodi teha, et me ei raiska ressurssi, vaid et seda ressurssi kasutades me toimime loodusega säästlikult. See on ju praegu kogu aeg see kõige suurem hirm, et mis me loodusele teeme, et kas inimene oskab seda niimoodi käsitleda. Ja nüüd ma tulen vallavanema kingadesse korraks. Me oleme teinud sellise plaani, et järgmisest aastast Viimsis me nimetame selle aasta nii-öelda keskkonnateadlikkuse aastaks. Seal hulgas on plaan mitte ainult rääkida jäätmekäitlusest või prügiveost ja taaskasutusest, vaid kõigest sellest nii-öelda looduse ressursist, mida me saaksime kasutada säästlikult ja enesele vajalikult. Ja ma loodan väga, et me saame Eesti geoloogiateenistusega ja teadusagentuuriga teha koostööd selles vallas, et me järgmise aasta täidame nii-öelda kooli kõrvalt, meie ei saa kooli õppekavasid nii-öelda juhtida, aga kooli kõrvalt sellega me saame toetada oma teaduskooli, mis meil on siin Viimsis Peeter Sipelga juhtimisel, et pöörata tähelepanu just nendele valdkondadele, et me anname selliselt oma panuse. Saalist rääkijatel palun lihtsalt ennast ühe sõnaga tutvustada ka enne. Tere, ma olen Marek Mõrksoo, et ma olen geoloogia, nii-öelda naftageoloogiat õppinud, hetkel olen siis MKM-is Eesti maavärde analüütikuna töötan. Et ma arvan, et jätkuks nii-öelda vallavanema sellele mõtetele, et ma arvan, väga tähtis on just see, et nii-öelda ka juba kooli ajast ka seda nii-öelda valdkonda nii-öelda tutvustatakse jah, rohkem täiendatult, et ühesõnaga ma olen ise välismaal näiteks õppinud nii Ameerikas kui ka Inglismaal. Seal on geoloogid või geoloogia valdkond kui selline on väga tähtsus, et geoloogid või teadlased selles valdkonnas on väga hinnatud ja nad on ka vastavalt ka nii erasektoris kui avalikus sektoris väga tulisti tasustatud, aga samas ka nende panust väga hinnatakse, sest nad loovad reaalselt väga suurt väärtust. Et ma arvan, et kui kooli eas lisaks sellele, et geoloogia ei ole endise kivimite uurimine, kivimite tundmine, vaid et kogu see valdkond, et valgustatakse rohkem, et kuidas erinevate teadmistega sa saad panustada ühiskonna arengusse, erinevate tööstuste arengustesse ja kuidas sa lood reaalselt väärtust, et kui seda juba, siis õpilastel tekib see iha ja soov nagu sellega rohkem tegeleda ja ka ülikooli seda edasi õppima minna. Kui sa ütled hinnatud ja väärtustatud, mida sa sellega mõtled? Ma mõtlen seda, et just seda, et geoloogid ei tegele sellise ainult pealt näha igava kivimite uurimise või sellisega, vaid et mina olen näiteks selline veider geoloog, et ma väga kõige suurem kivimite fänn näiteks isegi ole. Ma olen reaalainetes väga tugev keemias, füüsikas, matemaatikas. Ma leidsin lihtsalt viisi ennast kuskil mind pajalus näiteks energeetika sektor. Ma leidsin viisi ennast kuidagi seal ennast rakendada. Aga ikkagi, mis see tähendab väärtustatud? Kui sa ütled, et nad on kuidagi ühiskonnas nagu tähtsamal positsioonil kui meil, mida see tähendab? See tuleb ka sellise üldisema teema peale võibolla, et kogu see maapõusektor, just maavarad, energeetika, nafta, kaas, maavarad, metallid, kõik. See on ühiskonnas, tegeletakse sellega rohkem. Eestis on see nagu tabu teema, et kui see Eestis ühiskonnas tervikuna läheb aktuaalsemaks, sinna on vaja rohkem spetsialiste, nagu näiteks Alvar juba geoloogiateenistuses ülikoolid räägivad, et spetsialistide puudus on, siis neid rolle tähtsustatakse järjest rohkem ja siis juba kooli ajast üritatakse võibolla rohkem seda teemat. Eks sa tahad öelda umbes siis seda, et Eestis seisab geoloog ikkagi järjekorra korralikult ära, aga seal lastakse järjekorras ette? Jah, põhimõtteliselt või ütleme nii, et seal on juba suurem tung sinna minna. Eestis on mõned üksikud võibolla, kellel on iga väga spetsiifiline kuskilt mujalt tekinud huvi selle valdkonna vastu, aga sellist üldist arengut ei ole. Väga tore, aitäh. Ma põhimõtteliselt jätkaks samal teemal ja ma tooks ka selle näite, et ma ise töötasin kunagi 4 aastat Austraalias
ja Austraalias suhtuti geoloogidesse ka väga hästi, et kui sa reisisid kuskil läbi kõrbe ja jäid ühte farmi ööbima, siis farmer võttis su hea meelega vastu, kui teada sai, et oled geoloog ja viis kogu oma maad vaatama ja sa pidid talle kulda sealt leidma ja kõike muud. Sa leidsid? Noh, me andsime neile seda, mida me oskasime anda, nii et mõnikord läks paremini, mõnikord läks kehvemini. Aga täna me oleme ju rääkinud fosforiidisõja lõpetamisest ja selle lõpetamise vajadusest, nii et viimased 1-2 aastat on meil nüüd väga hästi läinud ja Eesti, ma loodan, on suundumas ka selles suunas, nagu on Austraalia, Kanada praegu, kus geoloogia on oluline teadus riigi rikkuse teenimisel. Rootsi, Soome ka täpselt samamoodi, nii et see fosforiidi sõda võttis meile, tegi väikese piiri, eks ju, kus geoloogi nähti, noh, kunagi on geoloogile pandud ju see silt ka külge, et need, kes seal prügimeel nii-öelda otsisid midagi, olidki geoloogid. Et noh, kaugemale põhja enam minna ei saa või vajuda, aga praegu me oleme suundumas kindlasti ülespoole, aga ma ühe kommentaari siiski teeks, et lapsevanemane ma umbes ka ikkagi vaatan, mis kool on ja kuidas seda paremini teha saaks, siis näiteks Austraalia selline maa, kus geograafiat õpetatakse ajalooga koos ja geoloogia on üks blokk sellises paketis, mida nimetatakse sciences ja paar aastat tagasi ma käisin ka Prantsuse süsteemi vaatamas, kus siis science blokis oli füüsika, keemia, bioloogia ja geoloogia, mida nad õppisid pool aastat, kaks korda pool aastat gümnaasiumi jooksul ja geograafia, kui selline teadus oli ühendatud ka ajalooga. Kõigepealt ma kommenteerin seda poliitilist aspekti. Ma juhtusin kuulema paar aastat tagasi ühte konverentsi, kus olid poliitikud ja geoloogid siis rääkisid sellest samast kuulsast fosforiidist ja jutt oli sellest, et fosforiit iseenesest ei ole midagi sellist, mida kartma peab, vaid tegemist on süütuse ettega, kus liiva sees on karbikesed. Ja selle peale poliitik ütles, kui igal karbikesel oleks hääl, siis ta toetaks seda. Nii et nii on see poliitikute toetus. No karpide häälest hakkame kohe ka rääkima, et kuidas on teile karpide hääl anda. Aga me räägime õppekavadest ja ma nõustun sellega, et minu arvates geograafias ta on kaetud, aga ta ei ole igas aspektis kaetud. Sellepärast, et näiteks geograafia õpetajad ei ole ju keemiat õppinud, nad ei ole füüsikat eraldi ülikoolis õppinud, aga geoloogias on need erinevad aspektid ju esindatud, et hea, kui oleks integreeritud võibolla siis valitka ainena või interdisciplinaarse ainena see blokk nagu sinna juurde. Ja see võiks tõesti olla nendele, kes huvi tunnevad ja saavad hästi palju praktikaid, katseid samuti teha. See tekitab huvi ja praegu see geograafia on väga laiali valgu, nii palju kui mina tean. Ma korraks enne, kui järgmise sõna siit annan Lainele, kui palju meil on geograafia õpetajad siin praegu? Ärge äbenega, siin ei ole vaja karta üldse. Mis õpetajad ülejäänud on? Lihtsalt õpetajad, üldõpetajad. No väga tore, ma tulen kohe selle geograafia õpetaja juurde siia kõrvale. Kohe saame tuttavaks ka, kuidas teie nimi on? Mina olen Kersti Oassalu, mina olen siit kõrvalt koolist praegu hetkel Viimsi kooli geograafia õpetaja. Olen õpetanud nii põhikoolis ja endises Viimsi koolis ka 10 aastat. Ja esimene asi vastan kohe sellele. Mina olen nõukogudeaegne õpetaja ja olen õppinud nii füüsikat kui ka keemiat Tartu riiklikus ülikoolis tolleaegses. Nii et päris neid teadmisi, noh, kas ma enam nii hästi mäletan, aga ma siiski olen neid saanud. Ja nüüd mina olen seda geoloogia teemat õpetanud ja minul on üks ettepanek. See geoloogia teema on 7. klassi õpilasel hästi raskesti hoomatav. Või siin oli juttu, et me alustame päris veel madalamast east. Seda enam 4. klassis, kui nad peavad aru saama, mis on vulkaanid ja mis on maavärinad. Aga minul on ettepanek geoloogidele, et väga hea on õpetada filmiklippide järgi. Paraku näiteks maavärinete klippe minu teada eestikeeles väga häid ei ole. Ei ole väga häid vulkaanide klippe, rääkimata laamtektoonikast, mis seletaks lapsele lahti eestikeeles. Ma tänan Heiki Bauertit, kes on teinud 9. klassi geoloogia teema õpetamiseks väga head filmid. Need on õppefilmil ja mingisugusel internetist võetud, noh, ütleme dokumentaalfilmi, neil on vahe. Õppefilm peab olema teatud pikkusega, kas küsimused sinna juurde, hea kui töölehed veel. Nii et ma arvan, et me saame seda geoloogia teemat siis palju paremini õpetada, kui meil on ka eestikeelsed näitlikud
filmiklipid olemas . Üleliiber , olete nõus sellega , et geoloogia valdkonnas õppematerjale , näiteks neid sama filmiklippe , on vähe ? Kuidas ma nüüd ilusti ütleksin , ma arvan , et meil on päris palju , geoloogia on minu meelest üks paremini kaetud teemavaldkondi , kus on eesti keeles tohutult palju ja selles suhtes ka suur tänu geoloogidele , kes on nii palju vaeva näinud ja teinud , meil on geoloogia moodulid , mis on küll tõlgitud , aga kus on eesti keeles päris ilusti ära räägitud väga paljud erinevad protsessid ja kes need viitsib läbi vaadata , siis tal nii-öelda ikka pilk avardub päris palju , aga iseasi jällegi jah , kas selleks on aega , kas selleks on tahtmist , et pigem võib-olla taandub kõik ikkagi selle taha , et kuidas seda teemavaldkonda koolis käsitletakse , just nimelt , kuidas on õpetaja tõesti need taustateadmised , kui huvitavaks ta selle teeb õpilaste jaoks , võimalusi on , aga kindlasti on neid veel suhteliselt vähe kasutatud . Võiks olla rohkem või... ? Jah , kindlasti , kindlasti . Mina eeldan seda , et oleks klassiastmeti erinevad , eks ju , sest seitsmes klass õpib erinevalt , ta mõistab erinevalt kui gümnaasiumiõpilane . Et olekski kohe seitsmendale klassile mõeldud sellised klipikesed ja siis juba gümnaasiumiastmele ikkagi keerulisemas . No, ma korraks provotseeriks teid , lugupeetud geograafiaõpetaja , ja ma saan aru , et kui siin on korraga ka siis geograafiaõpetajate ühingu liige , kes töötab Tartu Ülikoolis , siis ongi hea teha seda mitu rida eemalt , seda provokatsiooni . aga miks ikkagi on vaja eraldi geograafiat ? Miks see geograafia ei võiks olla nii , nagu Alvar rääkis , ajaloo koostisosa ja geoloogia võiks olla kusagil mingis aineplokis , näiteks mis on siis teadused või ma ei tea , materjaliteadused , mis seda geograafiat võiks teie silma läbi kaitsta ? Minu arvates see sõna integreeritud õppeaine , kui me läheme praegu lõimingusse , lõimimisele , meil on läbivad teemad , mida me peame lõimima , siis geograafia ju oma olemuselt ongi lõimitud õppeaine , miks mitte ? Ehk ta on selline katusnimetus , katuspealkiri ? Katuspealkiri , kus saab tegelikult kõikidest asjadest rääkida . ja kui me kuulame Alvar Soesood , siis tema lihtsalt geoloogina tunneb , et mingid geograafid on natukene paremas seisus . ma arvan küll jah , tegelikult . ma ei ole selle vastu , tegelikult kui töötataks välja geoloogia selline noh , nagu ainekava , siis see võiks olla valikainena põhikoolis juba alates seitsmendast klassist võiks anda põhikoolis geoloogiat huvilistele ja siis saab tõesti see õpilane , kes tunneb huvi , saab valida selle , rääkimata gümnaasiumist . Terje Tuisk , ma natuke teie kommentaari ka paluks just sellisest haridusfilosoofilisest plaanist , et haridusplaanist vaadates natukene nagu üldisemalt , et mis võimalused siis sellistel valdkondadel , nii nagu me näeme , et geoloogiateadvus , geoloogiaalased teadmised on madalad , mis võiksid olla need alternatiivsed valikuteed , kuidas juba kooli nii-öelda tsüklist peale kasvatada mingite valdkondade tähtsust . jõuame natukene nüüd selle kuidas maailma juurde ja püüame vaadata , et mida siis edasi teha . jah , eks neid valdkondi on ju teisigi ja nagu me siin Alvar Soesooga vahepeal sosistasime , siis nii nagu elus ei ole nagu klasse , nii ei ole elus ka õppeaineid . Et tegelikult elus ei ole matemaatika ainult või geoloogia või geograafia või ajalugu , vaid need asjad on kõik omavahel seotud . Ja nagu ma alguses ütlesin ka , siis selgelt üks suund , mitte ainult geoloogia mõttes , vaid kõigi õppeainete mõttes üks suund peabki olema see , et need asjad integreeritakse koolis ära , seda on kohutavalt keeruline teha , sest meie õpetajad ei ole ette valmistatud seda tegema  sellepärast , et õpetajad on meil aineõpetajad ja see on täiesti arusaadav , sest nii on neid ülikoolis õpetatud . ja meil ei ole ka õppekavasid ja meil ei ole õppematerjale . aga kindlasti on selliseid meetodeid , kus oleks võimalik asju integreerida . üks suurepärane asi , mida koolides tehakse , on näiteks uurimistööd ja loovtööd . uurimistööde ja loovtöödega oleks võimalik selle protsessi sisse integreerida mida iganes , kui seda võetakse teha , aga siin noored ma nägin naersid selle peale , mis tähendab , et ilmselgelt neid uurimistöid ei kasutata päriselt selleks , mida kõike see võimaldaks teha . ja ma olen kindel , et geoloogid väljaspoolt koole
oleksid väga nõus juhendama noorte uurimistöid, kui nad tahaksid teha geoloogia valdkonnas uurimistöid. Aga neid noori, kes seda teha tahaks, ei ole kuigi palju, sellepärast, et need juba 7. klassis ei saa aru, mis asi see vulkaan on. Ja siis nad pärast ei saa, nagu neil ei tule selleks mõtetki pähe, et geoloogia võiks olla suund, kuhu minna. Leon tahtis ennem vastata, aga Leon, me peame lihtsalt väikese repliigi korras tegema selle sinu vaate ja sinu nii-öelda uurimistöö tajuvaatluse ka ära enne, kui sa hakkad uurimistöödest rääkima. Mis see sinu uurimistöö on? Ütle nüüd kahe sõnaga ära, palun. Mina kavatsen oma uurimistööd teha rakkudest, nende sisemuse uurimine ja kuidas arvutid saaksid eristada, millised on rakku sellised kahjulikud ja mitte terviklikud osad. Ja ühe lausega veel, mis see metoodika on? Kuidas sa teed seda? Rakkude sisemuse värvimine ja rakukultuur. Okei, nüüd me saame aru siis, mis tasandil oma uurimistööd tegev inimene räägib siis nüüd uurimistööst. Ole hea. Et uurimistööd, see oleneb muidugi inimesest, kui tõsiselt võetakse. Millisest inimesest? Õpilasest või õpetajast? Õpilasest. Okay. Ma leian, et minu koolis, reaalkoolis, on hea geograafia õpetaja, kes tegelikult ka soovitab meile selliseid geolooge. Ja kui sa tema juurde lähed, siis ta suunabki sind edasi inimeste juurde, kes saaksid sind aidata. Aga samas ma tean, et teistes koolides ei ole tingimata see õpetaja olemas. Ja selles ma nõustun, et tegelikult äkki igas koolis võiks teha mingi õpetajate koosolekul rääkida sellest, et kui keegi tahab oma uurimistööd teha, siis lihtsalt suunake neid edasi teaduskooli või TTÜ või ükskõik mingisuguse ülikooli poole, kust leiaks õppejõudu, kes saaks nagu täpsemalt oma teemat seletada. Ja see ilmselt suurendaks huvi geoloogia vastu ka, sest siis oleks päriselt mingisugune siht, mida nagu kasutada. Jaa, et meil on viimastest aastat väga positiivne kogemus just nimelt noorte uurimustöödega. Samal ajal ma tahaksin ikkagi tagasi tulla selle juurde, et me ei räägi geoloogiast kui niši erialast. Tegelikult me räägime sellest teadmisest, mis on ühiskonnale tulevikus kõigile vajalik. Eks siis mitte ainult nendele noortele, kes tõesti lähevad sellele tööturule, kes nii-öelda hakkavadki kas siis naftageolideks, hakkavad Eestis kaevandama võib-olla kunagi Jõhvi rauamaadelt ja edasi. Eks siis tegelikult see teadmine on sama oluline meile, kui on teadmine sellest, et meil on DNA. Ehk siis ärge malainnate seda geofääri osa meie elus. Ehk siis see mõjutab kõiki meid, see mõjutab seda, kuidas toimub tehnoloogiline aineringlus pärast, sellepärast kogu see ressurss tuleb sealt. Ehk siis see ei ole midagi, mida me peaksime ütlema, et ainult üks noor peaks õppima. Tegelikult seda on kõigil vaja. Ja küsimus, võib-olla me siin nagu läksime selle peale, et me võrdleme siin, et kui palju geograafias peaks seda õpetama. Võib-olla me peaks siin küsima hoopis teisiti, et kas me peaksime võib-olla võtma selle hoopis kuskilt mujalt, ehk siis kas me õpetame näiteks liiga palju keeli tänapäeval. Võib-olla meil ei ole seda tulevikus vaja. Ehk siis võib-olla meil on, me suhtleme kõik üksteisega nii-öelda kahes keeles ja me võtame hoopis sealt selle maha. Ehk siis võib-olla on meil seda nii-öelda maakeelt vaja rohkem õppida kui seda, kuidas nii-öelda inimesed oma vahel viies erinevas keeles suhtlevad. Ehk siis need on need küsimused, mille me peaksime tegelikult vastama, eks siis mitte vaatama seda võib-olla, et sellesse nii-öelda ühte ainesüsteemi seda ütlema, et geograafia õpetajad on väga tublid, teevad väga head tööd ja mida meie hetkel saame teha, et muidugi me saame neid aidata, me saame luua rohkem õppematerjali, muidugi meil on oleks hea meel, kui riik ka ütleks, et meil tegelikult on vaja strateegiliselt nii-öelda õppematerjalisse panna rohkem aega, rohkem tegelikult ka ressurssi. Ehk see viimane lause tähendus, et kui nende tegemises antaks rohkem raha. Ja, no, oleme ausad, eks? No, räägime, nii see on. Räägime see, suut puht. No ma vaatan, geograafia õpetaja saad kolmandast reast juba läks neid materjali otsima. Mida te ütlesite, et neid on palju, ta ütles ka, et ta läheb õpetama tegelikult. Võtame siit järjest ja kohe Ingridi käest tahaks ka küsida, kuidas asi siis korraldatud saab. Ja, ma... Üks hetk veel ennem. Kumba pidi? Teeme nii. Mina, jah. Et ma tahtsin remargi korras öelda, et ma arvan, et sellise vastandumisega, et geoloogia versus keeled, võtame keeli vähemaks ja paneme geoloogiat juurde, et sellega me väga kaugele ei jõua tõenäoliselt, sest et noorte inimeste aeg koolis on ikkagi piiratud, neil on ka 24 tundi ööpäevas nagu meil kõigil teistel ja nad ei jõua kogu maailma ära õppida sellega.
mis tähendab, et ikkagi seda tuleb teha teiste ainete tundides ka. Tuleb keemia tunnis õpetada geoloogiat ja seda, kuidas keemia geoloogiaga on seotud. Tuleb füüsika tunnis õpetada seda, kuidas füüsika geoloogiaga on seotud. Või siis tõepoolest, nagu Alvar pakkus, teeme geoloogia tunni ja siis õpetame seal nii keemiat, füüsikat, matemaatikat kui maateadusi. Et mitte millegi arvelt ei peaks seda võtma, ma arvan. Inget, ma alustan teie käes küsimisega natukene nagu kaugemalt. Et me oleme täna siin maavara ehk maapõue nädala avapäeval, eks ju, ja siin inimesed vaatavad sadade ja tuhandete kaupa seda ülekannet pealt, mõtlevad kaasa, saavad aru, et on meil probleem. Kui sageli te olete ise oma tööd tehes erinevate valdkondadega sellisel kombel kokku puutunud, kes tulevad ja ütlevad, et kuulge, palun õpetage meie valdkonda rohkem. Häda on suur, spetsialistide puudus on majas, ei ole baasteadmisi nii edasi. Kas on see teile varasematest aegadest ka tuttav teema? Ma arvan, et see on haridusvaldkonnas selline üleüldine teema küll. On, kohe kindlasti on. Et nii nagu millal iganes räägitakse haridusest, räägitakse õpetajate puudusest, nii iganes räägitakse tööandjate seisukohast, siis räägitakse töövõtjate puudusest. Ja kindlasti aga nüüd kui vaadata konkreetselt valdkonda, et siin on täna ju eks ju geoloogia, kes tuleb ja ütleb, et meil on suur probleem, sest inimesi ei ole ja inimesi ei ole sellepärast, et ei tule juba koolist teatud teadmistega. Et kas selliseid konkreetse aine valdkonna teadmiste osas on samamoodi? Konkreetselt inimesi niimoodi päris uksast sisse ei tule seda küsima, eks ole, aga sellest saab päris hea ettekujutuse ikkagi kooli õppekava planeerides. Ja kuna meie oleme ju värskelt oma esimest õppeaastat lõpetav kool, siis me terve eelmise õppeaasta tegelikult oleme planeerinud. Ja selleks päris väga paljude inimestega kohtunud, väga paljudes koolides käinud ja nüüd olles kõiki eelpool kõnelejaid kuulanud, siis mul on olnud väga mitmel korral hea tunne, et me oleme teinud õigesti ja meil on koolis olemas ka asi, mida ma siis, ma saan aru, viimases blokis võin ka lahendusena pakkuda, aga üldhariduskooli tasandile tagasi tulles ka see on siit kõlanud. Olen täpselt samamoodi seda meelt, et ainete vaheline integratsioon ja selline ühendamine on siin võtmesõna. Koolis õppijad harjuvad paratamatult või on aastaid ja aastaid harjunud sellega, et nad õpivad eraldi füüsikat, eraldi keemiat, eraldi bioloogiat ja geograafia eraldi ja loomulikult on eraldi matemaatika. Need ei ole, nad on ju kõik ühendatud. Ja kui me nüüd alustame sealt neljandast klassist sellest lapsest, kes vulkaanidest teada tahab, siis täpselt sama oluline kui ainete omavahelise ühendamise loogika näitamine ehk terviku näitamine, on selle õpetaja entusiasm. Ehk siis, kui tal seal neljandas klassis on inimene, kes ei karda klassi märjaks teha seda vulkaani katset tehes ja siis jälle seitsmendas klassis kutsub samasse tundi rääkima inimese, kes päriselt seda tööd teeb ja kohe sellele järgneb ka õppekäik sinna, kus päriselt sellega tegeletakse, siis tulevad koolidest välja need, kellele see huvi pakub. Igas klassis on neid, kes on selle valdkonna huvilised, absoluutselt. Aga see on põhimõtteliselt väga tihti juhuse teha, kas ta satub sellise õpetaja käe alla, kes seda huvi märkab ja edasi arendab. Kui ta vahetab kooli, kui ta läheb gümnaasiumisse, kas see õpetaja, kes seal jätkab, on eelnevaga kursis. Kas ta näeb, et see üks õppija teab klassis tegelikult palju rohkem, et see on paljuski juhuste mäng. Ja juhuste mäng on ka see, kas selle inimese teele satub keegi antud juhul geoloogia valdkonnast, kes tuleb ja räägib, kui lahe see tegelikult on ja mis tööd sa tegelikult selles valdkonnas teha saad. Et siin ei ole ühtset tervikut ja see ei ole ainult geoloogia probleem. Et sinna tagasi teie küsimuse juurde, see on tegelikult väga paljude valdkondade probleem. Ehk siis
koolides , tavalistes üldhariduskoolides õppijad ei tea , millised ametid üleüldse olemas on ja nende ametite esindajad ei tea parimaid viise , kuidas jõuda võimalikult paljudeni . osadeni neist jõutakse ju igal juhul , seda näitab see teadustööde järjest , ma julgen öelda , järjest tõusev kvaliteet . ma julgen öelda , et järjest rohkem tehakse tegelikult ülikoolides õppejõududega koostööd juhendajateks olemisena ja järjest rohkem tõenäoliselt käiakse ka koolides rääkimas , aga sellist nagu süsteemset tegevust tegelikult ei ole ja ikkagi taandub kõik sellele , et kas kooli geograafia või bioloogia õpetaja tunneb ennast mugavalt ka keemias või matemaatikas ja kas temas on piisavalt entusiasmi , et öelda , et me läheme nüüd õppekäigule , kui näiteks ülejäänud kooli korralduslik meeskond ütleb , et aga see ei ole võimalik , sul on oma tunnid anda või siis hoopiski see ei saa puududa teistest tundidest , eks ole . Te viitasite nii paljudele toredatele teemadele , millest võiksite edasi minna ja mis ka selles arutelu kontekstis omaksid täiesti nagu sisulist tähendust . aga kokkuvõttes selle jutu osas ma olen väga tänulik , sest siit on väga hea edasi nüüd nende lahenduste juurde minna ja mõelda , et mida me siis võiksime teha just sellel samal maapõuenädala alguses siin mõeldes sellele , et kuidas probleemi lahendada ja ma proovin selle probleemi lahenduse kuidagi uuesti ära sõnastada , et meil see fookus püsiks . see on täna selles , et maapõuega või maapõue teemadega tegelevate inimeste puudus on väga suur ja see on üks nendest asjadest , mille puhul me ka ei saa tuua inimesi või neid spetsialiste kusagilt väga siia , sest et nad peaksid olema meie keskkonda õppinud , tunnetanud seda ja tõenäoliselt ka mingil moel olema kursis nende mingite sisepingetega , et lõppude lõpuks noh , ma niimoodi ütlen julgelt , aga et kui meil on puudu 2-3 väga head kirurgi , kes lõikavad ülikeerulisi operatsioone Indias , Londonis või Tallinnas , siis seal väga suurt vahet ei ole . kui me räägime maapõuest , siis siin peaks ilmselt olema see kohalike teadmiste kontekst nagu põhjalikum kui näiteks kirurgidel . ei ole vahet , kas sa lõikad eestlase või hindu silma , aga nagu see , ma julgen arvata nii , aga maapõue kontekstis on see valdkond miski , mis kannab ka kuidagi sellist kultuurilist teadmist . mida teha , et siis ikkagi meie enda koolisüsteem annaks lõpuks rohkem spetsialiste ? Laine palus kõige otsa . Hästi ammu olen tahtnud kogu aeg juba vahele lisada oma kommentaare ja nüüd tegelikult tundub , et on isegi kokkuvõtteks täitsa tore hetk . tõepoolest , kunagi keegi klassik ütles , keda küll eriti tsiteerida ei taheta , et eks kaadrid otsustavad kõik ja täna noh , tegelikult me peame seda tõdema absoluutselt iga eluvaldkonna juures , et kui nüüd lahenduste juurde jõuda , siis tegelikult täna õpetavad ju koolides needsamad inimesed , kes on omal ajal minu eakaaslased , eks ole , kes on omal ajal , kes me olemegi õppinud aineid nii-öelda silotornides ja tõepoolest ülikeeruline on ümber mõtiskleda seda metoodikat , et ma nüüd ühe või teise aine õpetajana , mina olen õppinud muusikaõpetajaks , eks ole , aga näiteks koos muusikaga võiksin ma õpetada ka ajalugu ja keelt , eks ju , kirjandust ja nii edasi , et need kõik asjad on omavahel ühendatud . kui nüüd inimene , kes õpetab ükskõik millistest nendest loodusteadustest , esiteks tuleks minu meelest teha võrgustik omaenda kooli sees , et julgeda öelda , et ma kutsun klassi ette oma kolleegi , kui mul on ühest või teisest valdkonnast võib-olla liiga lineaarsed teadmised , eks ole , et ma tahaks neid nagu laiendada , et see nii-öelda võrgustik oleks üks märksõna . teine teema on see , et meil on e-riik ja kui me ei saa kutsuda alati kõrgkooli õppejõudu kas Tartu Ülikoolist või Tallinna või TalTechist , eks ju , või veel mõnest , ma ei tea , Londoni või kuskilt Harvardist , eks , siis tegelikult on meil olemas Skype , meil on olemas e-riigi võimalused , et me saame seda täiendada nende spetsialistidega , kellel on , aga see kõik tähendab raha . nii et tegelikult me jõuame jälle sinna juurde , et kes otsustavad , kuidas ja ma nüüd pöörduksin oma paremal käel oleva inimese juurde , kes töötab Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumis . ma olen ka ministeeriumis töötanud ja ma tean , kuidas ministrid otsuseid teevad . tihtilugu tehakse neid otsuseid ju selle teadmiste põhjalt , mida ametnikud ja kolleegid sinu lauale toovad . ja selles mõttes on ka ettepanek oma ministrile
jõulisemalt ja teda enne tundma õppides, et milline meetod talle mõjub, siis jõuda temani, et anda talle selline lahendus, kui ta läheb sellega kusagile pulti midagi ütlema, et teda samal sekundil maha ei lüüa. Sellepärast, et poliitikutel on kogu aeg see hirm, see on see tema sõna, on tema relv või vastupidi sõna on tema nii-öelda relv, kes ta nii-öelda enesetapu mõttes maha lööb ja ta peab saama öelda välja asju, võidelda mingisuguse teema eest või poolt niimoodi, et ta saab tunnustuse. Et see on ikka peen metoodika ja sellega peab arvestama. See ei ole lihtne seal üleval olla ja mõnikord öelda midagi niisugust, mis võib osadel inimestel tunduda ebapopulaarne. Et näiteks saala minna ja öelda, et kuulge, me peame ikkagi selle fosforiidiga nüüd tegelema. Te kujutate ette, mis juhtub järgmisel sekundil, millised hordid, eks ole, kõik koonduvad. Nii et see on väga peen suhtekorralduslik temaatika selle jaoks, et saada raha ja vahendeid, et meil kõigil tegelikult oleks lõpuks ikkagi rohkem neid seda raha ja vahendeid. Et see on nagu see nõia ring ja selle pärast on need turundajad ja suhtekorraldajad ka täna väga kõvasti makstud, et need, kes oskavad seda asja teha. Milline seis ministeeriumis on kohe kuulema? Nende ministritega on, nagu on, tulevad, lähevad. No, praegune minister on varasemaid ametid pidanud pikalt. Jah, mingisuguseid indikatsioone me oleme kuulnud tema eelistustest, eks siis elame näeme. Aga mul tuli selline idee, et kui me räägime sellest interdissiplinaarsusest, sest jube hea oleks, kui oleks nagu erinevatele erialadele õpetajatele just nimelt nagu mingid õppematerjalid, kus on need lingid välja toodud seos selle maapõue valdkonnaga ja siis need nagu lasta ringlusesse, levitada võrgustike kaudu, sellepärast kõik ju tegelikult ei ole teadlikud, aga geoloogid ise saaksid neid õppematerjale erinevate ainetega sidustatult ja välja kujundada. See oleks juba hea. No siin ma juba tean, mis nüüd tuleb, et ressursid, raha, aga see oleks lahendus. Et selles võib aidata näiteks teadusagentuur või mingi haridusministeeriumi programm võib-olla tulevatest struktuurivahenditest. Et see võiks tegelikult olukorda parandada praegu. Mis võiks aidata lahendada geoloogia teema populaarsuse kasvuprobleemi? Ma arvan, et... Kui sa ütled, ma aitan sul mõelda natuke, annan sul aega. Kui sa ütled, et seda valdkonda tuleks rohkem väärtustada, siis ma võtan mikrofoni kohe käest ära. Siis see ei tähenda peaaegu mitte midagi ja tähendab peaaegu kõike korraga. Ja just ma arvan, et tähendab tulebki kuidagi koolide, ma varasemalt juba võib-olla puutasin ka seda teemat, aga koolides tulebki nii-öelda lastele, miski peab selle nii-öelda selle kirja või selle huvi tekitama õpilases. Et minu isiklikult mäletan geograafia riigi eksamiks, ma kuidagi sattusin näiteks kuidagi energeetika või maavarade teemadele, hakkasin sealt edasi lugema ja sealt see nii-öelda huvi arenes. Aga see võiks olla, seda nagu eelnevalt mainit, et see on paljuski nii-öelda juhuste kokku sattumus, aga võiks nii-öelda süstemaatiliselt ikkagi õpilasi nii-öelda valgustada, suunata nendel teemadel, et kust nad reaalselt saavad seda selle valdkonna teadmisega tulevikus rakendada, et teavad, et ühtegi teed, ühtegi silda ei ehitata ilma geoloogi teadmiselt, ühtegi maavara kuskilt välja ei kaavanata, ühtegi toodet ei toodeta, et selleks, et eelnevalt näiteks keegi geoloog on kuskile sinna valdkonda panustanud. Ühesõnaga, et ma arvan, et selle teema üldiselt kokku natukene atraktiivsemaks muutmiseks oleks sellist eeldud kindlasti kõvasti vaja just, et õpilastes seda huvi nii-öelda tekitada. On hea, aitäh. Jah, ma olen täiesti nõus sellega, et suhtekorraldajad on vaja ja kindlasti riigitasandil ministrite suunamist selles suunas kindlasti on tarvis, aga suurimad partnerid sellel teemal ja selle teemaga edasi minekuks on ikkagi õpetajad koolis, kes teevad suurepärast tööd nendes piirides, mis neil on. Mis tähendab, et ükskõik kui palju me teeme õppematerjale, kui õpetajad neid kasutusele ei võta, siis need ei jõua lasteni. Nii et õpetajatega koostöös ainult saame me
edasi minna kogu selle teemaga, ükskõik mis valdkonna õpetajad nad siis on. Ja tõepoolest, geoloogia ei ole ainus teema, inseneeri on täpselt samasugune, kus on tohutu inimeste puudus. Ja tegelikult praegu just on planeerimisel see, milliseid valdkondi või milliseid tegevusi või kuhu suunas teaduse ja tehnoloogia populariseerimisega edasi minnakse pärast 2020. aastat. Mis tähendab, et kindlasti need valdkonnad, kus on hädasti vaja inimesi, need valdkonnad peaks olema need suunad, kuhu suunas minna. Terje, ma ei tea, kas see on võib-olla teile õige küsimus või mitte, aga ma pean selle siis ära küsima praegu, et kui me kuulame seda, ütleme, tööjõuturu vajaduste kontekstis, et millised on siis seda tüüpi inimeste teadmised või oskused, mida tulevik vajab, siis seal noh, öeldakse, et kui varem oli selline teekujuline, eks, et üks selline teadmine ja kogemus ja siis mingid üldkompetentsid, siis mulle tundub, et kõige keerulisem ongi minna selle peale üle, et neid alusposte või neid teadmisi oleks veel ja rohkem. Ja see kogu see konflikt või probleem on selles, et kui lapsevanem vaatab, et mida sa siis õpid ja mida sa siis uurid ja kui küsimus on see, et mida sa sellega peale hakkad ja see küsimus on lapsevanemal mingil hetkel, siis lihtsalt see geoloogia teadmuse tase seal nii-öelda lapsevanema peas on lihtsalt sedavõrd kesine, et ta ei oska lükata sinna poole, ta ei näe selles mingit sellist selget perspektiivi ja teadmist ja siin mulle tundub on kuidagi veel vaja ennast nagu täitsa kõrvupidi üles tõsta, et kuidagi pääseda selles olukorras parema kontaktini. Puhas suhtekorralduslik küsimus. See tähendab, et geoloogid peavad kiirete kallite autodega ringi liikuma ja näitama ennast ja tegema selgeks ühiskonnale, et geoloogiast täitsa vabalt võib täitsa korralikult rahaga teenida. Peale selle, et geoloogiast endast on kasu. Et see on suhtekorralduslik küsimus. Jah, palun. Ma jätkaks ka siit samast, et kui tõesti oleks sellised üritusi, nagu siin praegu korraldatakse selle nädala jooksul, aga muidugi need tehakse ka varem, et kui need oleks sagedamini, siis kindlasti oleks neid huvilisi, kes läheks karjääridesse uurima, vaatama. Ma olen näinud, kui vaimustuses on väikesed lapsed karjääris erinevaid kiimeid fossiile otsides, silmad säravad tõesti ja ma usun, et nende laste huvi geoloogia vastu on juba siis seal kuskil 6.-7. klassis isegi kasvanud. Et pakkuda selliseid põnevaid töötubasid, mida on olemas, aga need ilmselt on veel vähe ja võib-olla kõik ei tea, kuidas sinna saab. Kui koolil oleks võimalus tõesti rahaliselt, et õpilased viia sellistesse kohtadesse, kus tehakse neid töötubasid, sest kõik ei saa kohe kooli võib-olla sõita. Et meil on kindlasti vaja ka, et geoloogid kui spetsialistid ise tuleksid, teeksid, pakuksid õpetajatele, ükskõik on see keemiaõpetaja, geograafiaõpetaja, füüsikaõpetaja, seda abi. Sest me ei saa kindlasti nii kaugele nüüd, et õpetaja oleks geoloog, siis ta peab minema võtma, eks ole, aga samas ei ole jälle geoloog, eks, et ei ole neid, kes sinna läheb. Aga ma küsin, Alvar, kui me vaatame siit niimoodi siit praegu siit vallaservalt ja kiikaks Keila poole, siis siia vahele jääb umbes 500 000 inimest. 500 000, see on üks nii-öelda suur osa kogu Eestist. Kui lähedal sellele seltskonnale on kõige lähem paik, kuhu saab minna vaatama näiteks kaevanduse või mingit sellist tööd. Kas selle jaoks tuleb nüüd sõita Ida-Virumaale 100 või 200 kilometrit, et sinna kaevandusmuuseumisse jõuda, või on siin lähemal ka kusagil selle 500 000 inimese jaoks olemas see paik, kus seda populariseerimistööd saaks teha? Kõik on 30 kilometri raadiuses, selles mõttes on... Ka koht, kus oodataksegi reaalselt neid õpetajaid õpilasi. Ja ka need kohad on, jah, ja üks ülikool on veel täpselt selles raadiuses, nii et kõik asjad on nagu olemas ja me kataks ära ligi 45% Eesti ühiskonda, eks ju. TalTechis on neil projektor olemas, näidavad slaide seal, aga lapsed tahavad kaevata, kivi. Ja see kõik on olemas ja kaevandused olemas. Aga ma kasutaks korraks ära kaks momenti, et üks moment, mis Terje siin kõrval ütles, et kui geoloogid sõidavad kallimalt autodega ringi, siis lapsed tahavad ka saada geoloogiks. Selles on mingi jume sees, sellepärast, et Ameerika Ühendriigid teevad nimekirju jätkuvalt, et millised erialad saavad tööd ka lähema 10 aasta jooksul ja kus on head palgad. Geoloogi on kogu aeg esimeses 10 olnud või geoloogi koht on esimeses 10 olnud, aga üks väike kommentaar ka, et kui me alguses võib-olla paljud said aru, et me pressime geoloogiat sinna geograafia sisse siis koolis, siis tegelikult võtame näiteks aluseks eelmise aasta
olümpiaadi tulemused, rahvusvahelised tulemused, need reaalkooli lapsed, kes seal käisid, need olid ääretult tugevad matemaatikas, füüsikas ja keemias. Nii et kui me tahame kooli istutada integreeritud teaduse sisse, geoloogia osa ka, siis me peame kindlasti integreerima selle matemaatika ja füüsika ja keemiaga. Ja selles mõttes on geograafidel on turvaline, et me ei pretendeeri sinna ühelegi tunnile, aga kui selline üldine asi on geograafias sees, see on hea, aga see on absoluutselt, noh, see ei ole piisav. Räägime lahendustest, pakume veel välja, mis võiks aidata sellele, et kaasa, et meil tekiks rohkem geoloogia. Noored ise, lubatakse paremaid autosid siin praegu, ma ei tea, kui suurt see moti annab juurde. Mis teile tundub, mis võiks siis teha koolikaaslaste seas geoloogia populaarsemaks? Ma arvan, et see probleem, millest me siin praegu nagu põhimõtteliselt räägime, on see, et kas minnakse geoloogia eriala õppima ja sealt tekiks kogu see ülejäänud ühiskondlik taust, mis võimaldaks teha neid poliitilisi otsuseid. Põhimõtteliselt tundub nii, et meil oleks vaja täpselt katta seda perioodi, mis on gümnaasiumi lõpus, kus see inimene otsustab, kas ta tahab geoloogiat õppida. See alus, see taustateadmine tulebki varasemast ajast, aga siis meil oleks vaja teha mingisugused asjad, kus ta reaalselt näeb seda praktilist väljundit. Kui sa õpid üldiselt geoloogia teadmisi, siis see võib tunduda natuke igav. Kui sa lähed natukene täpsemini sisse, siis see on põnevam. Mina ütleks minu enda jaoks näiteks üks suurimaid geoloogia valdkondi, mis pakub huvi, ongi just nafta ja see, kuidas me teda puurime ja mis selle ühiskondlik mõju on. Kui me teame, mis on OPEC ja see nagu aitab maailma mõista nii palju, sest see, ütleme, nafta ise juhib maailma. Ja ma ütleks, et on ka teisi siukseid valdkondi maateadustes geoloogias, kus me saaksime inimestele näidata seda teemat ja näidata seda väga nagu süvitsi, nii et see tegelikult haaraks kaase ja olekski, et õpid geograafia riigi eksamiks ja see tabab sind. Et me peame andma võimalust selleks ja selleks saaks vaja õppekava suurendada minu arvates. Sest see lihtsalt ei jää praegu aega, me ei saa seda võtta geograafia arvelt, siis tunduks loogiline lahendus see geoloogia valikaine või siis loenguid. Just täpselt sinna gümnaasiumi, sinna perioodi. Kas teil koolis on geoloogia valikaine praegu olemas? Ei ole. Meil on geoinfosüsteemid ja meil on geograafia, aga meil ei ole geoloogiat. Kas geoloogia üldse on olemas? Kas geograafia aine valdkond teab seda? Kas on olemas kusagil üldse õppekava Eestis välja töötatud? Tegelikult on nüüd Viimsi gümnaasium esimene, kes teeb nüüd meil eri kursust tegelikult gümnaasiumi tasemel. Me jääme siia, keegi ära ei lähe nüüd. Just. Ja me oleme selle üle väga rõõmsad, sest see on tõesti esimene kord, kus seda Eestis tehakse. Et esimene linnukene, vaatame, mis tulevad. Igal juhul seda on näha, et kui erialasse, nii-öelda aine õpetamisse panustavad nüüd reaalsed eriala inimesed, siis see aine tuleb oma näoga. Ja tuleb sellise näoga, et see vahetu kontakt erialaga tekib. Eks siis me jõuamegi minna süvitsi nende nii-öelda case studideni, mis tegelikult silmas ära panevad. Ehk siis korraga see igav õppeaine muutub millekski, mis avab selle maailmapildi. Ja sa näed, et see on kasulik ja sa mõistad, et sa oled milleski väga olusest ilma jäänud. Ingrid, miks te seda teete siin? Miks te hakkasite seda asja ajama? Teie õppekorraldusjuhina kindlasti oskate seda kuidagi selgitada. Kas sellepärast, et geoloogia teenistus käis ja painas või TalTech käis ja painas, miks te hakkasite seda õppekava looma siin? Rääki kausut ära oma teenistus. See ei saa olla lühike jutt, aga lühidalt me alustasime sellest, et me küsisime kogukonna noorte huvisid. Ja nad ütlesid geoloogia. Ei, nad ei öelnud geoloogia. Et me tegime selliseid kogukonna mõttesõelasid paaril korral ja me käisime kohalike koolide nii 9. klassides, kui siis meie riigigümnaasiumina võtsime siis endile Viimsi keskkooli gümnaasiumi osa, eks ole. Et, ja küsisimegi, mida tahetakse õppida. Selleks ajahetkeks me olime aru saanud, et taas mitte arvates, vaid käies mööda koole ja küsides, et me ei taha teha traditsioonilist suundadega kooli, suundadega gümnaasiumit, mis reeglina on reaalsuund, majandussuund ja humanitaarsuund. Ehk number üks, 15-aastane 9. klassi õppija väga tihti ei oska oma valikud kolmeks järgmiseks aastaks ette näha. Ja põhjus number kaks, suunda gümnaasiumides reeglina ei vahetada, sest õppekavad on erinevad.
Ja siis me küsisimegi, mis võiksid olla need valdkonnad, mida tahetaks õppida. Ja me taandasime need huvid kuueks mooduliks. Meil ei ole suundasid, meil on moodulid. See tähendab seda, et igas aastas võib siis põhimõtteliselt selle suuna osa. Meie jaoks on see aastas 3 kursust. See tähendab iga nädalaselt 2,5-tunnist kohtumist. Siis me taandasime sellele kuuele valdkonnale, mida enim välja toodi. Täiesti arusaadavalt domineerisid reaalmoodul ja majandusmoodul ja need on meil kõige suuremad. Aga meie hea meeleks, nagu ma ka enne ütlesin, igas klassis on need inimesed olemas, keda see valdkond huvitab. On meil moodul selle eeltöö tulemusena, mille nimi on loodus ja keskkond. Selle mooduli 2 esimest perioodi on siis riiklikus õppekavas välja toodud valikained, praktiline loodus. See aasta on selline roheline kokkupuude loodusega. Praktiline loodus, riikliku õppekava valikaine ja loodusteadused, tehnoloogia ja ühiskond, ka riikliku õppekava valikaine. Ja meil oli üks meie eesmärke seda moodulsüsteemi luues, oli saada endale koostööpartneriteks erinevaid kõrgkoole. Mitte ainult kõrgkoole, aga erinevaid teisi koole. Ja meil on väga hea meel, et meiega haakusid siis veel Tallinna Tehnikaülikool, Vektoritehnoloogia kooli kaudu ja Tallinna Tehnika kõrgkool. Tänu Tallinna Tehnika kõrgkoolile on meil väga lahe inseneeria moodul. Ja nüüd seda sama moodulit loodus ja keskkond, mis on meil siis G1 ehk esimese aasta õppijate aine, on meil siis 3. kursus ongi, nagu juba mainitud sai, põnev maapõu. Ja seda veab siis Geoloogia Instituudist Heidi Elisabeth Soosalu, kes minu jaoks, see on pooleli praegu, eks, ja ta lõpeb mai lõpus. See on olnud äärmiselt tore kokkupuude senini see tõttu, et kõigis moodulites on eeldatud, et need on võimalikult praktilised ja rakenduslikud, aga vaieldamatult selles põnevas maapõues on vist olnud enim külalisi senimaani või kuigi ettevõtlusmoodul konkureerib. Ehk kui juba esimene kokkupuude on see, et me kohtume kohaliku liivakivi paljandi juures, palun võtke kummikud kaasa, olge 8:30 seal ja teil on aega 2,5 tundi seal tegutseda, eks ju, et see ei oleks slaidid klassiruumis, või see, et ma pean igakord kivimit tooma kohvriga kaasa, seda on ka ja see ongi normaalne osa õppiprotsessist, aga et ka see praktiline osa ja see rakenduslik osa, et see on hästi oluline. Ja teine pool on täpselt, et tulevadki need inimesed sealt Geoloogia Instituudist, lektorid, ma ei tea, kes nad kõik on, sest igal teisipäeval peaaegu astub erinev inimene sisse ja seda proua Soosaluga lubas ja nii see on ka olnud. Ja nemad näevad õpilasi, mis on iseenesest ju väga hea kokkupuude üldhariduskooliga ja vastupidi. Õpilased näevad inimesi, kes reaalselt selles valdkonnas töötavad. Väga hea kirjeldus. Lihtsalt remargina, et kui teiste valdkondadega võrrelda või teiste siis blokkidega võrrelda õpilaste külastatavuse määr on sama, viletsam, kõrgem. Te ju näete, kui paljud õpilased üle lasevad või lase üle, käivad kohal, ei käi kohal. Vaadake, seal on see, et kui sa sellist moodulit valid, me ei sunni ju kedagi moodulit valima, eks ole, siis sa ikkagi oled selle valdkonna huviline. Et see on väga tore seltskond, kes seal koos on. Ma just vaatasin enne igaks juhuks üle, neid on 20, inseneeriamoodulis on 16 ja nad teevad ja käivad, aga seda nüüd oleks kõige pädevam muidugi kursuse koordinaator ütlema, kuidas on tegutsemisega ja mida tema klassi kontekstis tunneb. Aga me teeme tagasi seda siis, kui kursus läbi on, see on juuni esimesel nädalal. No aru saadab. Ja Alvar Soesol on, et õpilased nimelised peas kõik ilmselt ka juba, et keegi kaotsi ära kuskile ei läheks. Aga teeme väikese viimase ringi, et see oli tegelikult väga hea kirjeldus sellest, millised võimalused ühel koolil on luua nagu kontseptsiooni esiteks oma mingit lahendust ja rakendust ja kuidas siduda sinna sisse need valdkonnad, mis kajavad vastu. Ja küsimus ongi selles vastu kajamist. Laine. Ma olen kohutavalt uhke, et meil on selline Viimsi gümnaasium, kus on inimesed, kes selliselt mõtlevad loovalt, et see on tõesti, ütleme, tegelikult jällegi järjekordselt, et kõik peitub isiksustes ja nende omavahelises koostöös. Ma arvan, et see moodulõppe süsteem võiks olla ka üheks näidiseks
tegelikult mudeliks ka üle Eesti rohkem tutvustada ja see on jälle see suhtekorralduslik teema, et kuidas me seda saame koos teha, et ma arvan, et siin saab vald kindlasti abiks tulla, aga siin kõlas ka läbi, et läheme Paljandi juurde ja vaatame, et tegelikult see sama avastusõppe teema on see, mis võimaldab maapõuega seonduvaid distsipliine kindlasti hästi õpetada. Ja meil on olemas nii AHA-keskus kui meil on olemas Tallinnas sellised teaduskeskused ja teadusteatrid. Minu meelest võiks neid teadusteatreid rohkem engageerida, kes käiksid siis mööda Eesti erinevaid gümnaasiume või ka siis põhikoole läbi oma nende katsete tutvustamaks ka nii-öelda geoloogia valdkonda kivimeid, mitte ainult seda, kuidas miski see laurustub või plahvatab või värvi muudab, aga et võib-olla nende kivimitega ka koostöös, nii et tegelikult on olemas noored, kes tegelevad sellega, et saaksid oma võrgustikest seda tutvustada, sest kui noor seda, muidugi hästi oluline on, et on sul on särav isiksus õppejõud ees, aga kui noored oma vahel, nii nagu teie siin noored praegust rääkisid, ma tuli suur isu kohe seda naftateemat natuke uurida veel, et see on hästi innustav, nii et ma arvan, avastusõppe, teadusteatrid ja hoiame inimesi, kes julgevad mõelda loovalt, suur aitäh teile. See on väga tore, mina liituks ka selle teadusteatrigrupiga, Markus, kui sa selle võtad ette, kuidas tekib nafta, 100 miljonit aastat vaatame, et see täiesti tore projekt oleks. Alvar, lõpusõnad ja siis paluksin veel viimase mõtte, et kuidas ikkagi saada see noortes populaarsemaks leian sul teha. Jah. Ma kõigepealt ütlen neile noortele, kes nafta vastu siirast huvi tunnevad, see on väga positiivne, aga mõelge ka sellele, et me suundume tegelikult elektriautode maailma suunas praegu ja nii põlevkivi kui nafta ühel hetkel, eks ju meie laste juures ei ole võib-olla enam nii tähtis objekt, aga ta jääb akadeemiliseks objektiks kindlasti. Nii et kui ma ütleks, meil on mitmed koolid, kus on nii-öelda head õpetajad, üli head õpetajad ja nad populariseerivad ka seda, mida meile vaja on, eks ju. Noh, meile on järjest rohkem vaja geolooge ja geoloogiateenistus on ilma töötajateta varsti, kui see asi läheb niimoodi edasi, nagu ta siiani on läinud. Aga ma ütleks, et see vaade tulevikku oleks ka väga oluline, et kui ma selle elektriautodest rääkima hakkasin, siis järgmine asi, mida võiks siis populariseerida ka geoloogiasfääris, on ikkagi haruldased muldmetallid ja sellised asjad, nii et 10 aastat peame ees olema, siis me oleme nagu õigel joonel, eks ju, siis me käime ühiskonna muutustega kaasa. Ja loomulikult on see küsimus ka, et ka geoloogid ise saavad väga palju anda endast, et koolides oleks need õpetajad paremad ja teeks seda tööd, mida meile vaja on ja vaja ka ühiskonnana on. Tohutu väljakutse õpetajate jaoks olla visionär, rääkida sellest, mis on tulemas. See tegelikult on ikkagi, kõigil meil on tegelikult seda keeruline teha ja seda enam õpetajatel, kus on klassis nii nutikad lapsed, kes küsivad igasuguseid küsimusi ja parem on siis juba rääkida millestki, mis on fakt ja mis on olnud. Nii, Leian, sina saad panna punkti, mida teha või kuidas sinu arvates võiks muutuda geoloogia populaarsemaks aineks? Ma leian, et kui sa tahad midagi populaarseks muuta, siis alguses on vaja tekitada siis mingisugune punkt, millega huvi sinna poole tõmmata. Et noh, kui Markusel oli nafta, siis mulle näiteks olid mineraalid. Aga see, kuidas nagu seda õpilasteni viia, kuidas nad saavad kokku selle asjaga, mis tõesti tekitab selle asja, et miks sa tahad uurida maateaduseid, geoloogiat, siis see valikursuse idee oli minu arvates väga hea, et ekstra kursus, mis siis näiteks keskendukski praktilisele poolele, kus viiakse välitöödele, samal ajal vahepeal ollakse sees, kui tehakse näiteks, ma ei tea, kivide tuvastamist, see on mu lemmik teema, aga siis muidugi ka loengud näiteks ülikoolidest ka, mis inimesed tulevad, räägivad sellest, mida nad päriselt teevad, kuidas see kasulik on. Ja see punkt käis ka läbi, et kui on räägitud ressurssside kaevandamisest kui halvast asjast, siis seda ma ka täna tajusin, kui sellest räägiti, et mul tekib selline halb tunne sellega seoses, et nagu võiks rääkida ka sellest, kuidas tegelikult see on väga kasulik meile ja me ei saa seda niisama ära jätta.
ja et miks just peakski keskenduma sellele , et kuidas seda kasulikumalt teha ja see kursus võiks kindlasti aidata selles suhtes . aitäh , Lea , aitäh , Markus , aitäh kõigile teistele ka , aitäh kuulajatele nii siin saalis kui ka internetis . Kui siit midagi kokku võtta , siis see valikkursus , valikuvõimalus , omavaheline seotus , paremad õppematerjalid , õppematerjalid , mis räägivad selles keeles , milles tänased noored lapsed erinevates õppeastmetes oskavad rääkida ja milles nad tahavad kommunikeerida ja suhelda , on see siis elav pilt , liikuv pilt ja ma ei mõelnud mitte elavat pildi all õpetajat , vaid ka elektroonilisi meetodeid ja vahendeid , siis need on ilmselt need märksõnad , mis esimeses järgus aitaks seda geoloogia teemat paremini koolis edasi . aitäh veel kord , nädal on alanud , tegusat ja huvitarohket päeva nüüd siin Viimsi gümnaasiumis ja läheb üle nüüd osalejate tänamiseks väikeste geoloogiateemaliste kotikestega meil siin saalis . Aplaus ka täitsa kohane teineteisele .